tam poza tini school thang ide school thang tam khanya sa nang ko boda kha ka poza tam school thang ya da ma bolta kok sa nang school wa thang ya balu khang ka ba ta school thang ya ni sang le tam ang chong hanai nang ya school thang ani ang ta barang sa ji chong rang nó ha je ba na thapura pa pori ya ko ya khai nang bai kya sa rang aji chong sa poza bantu nang pori usai ke na ma usai ki pori tam khanya ni da kon poza ni lama nang thang li an lama ang phanyai ang le pon na nang go pai poza se blasa tam nang haing thang sa poza bantu de baru thang nai masa nung mai ba male balu suga ble nung se sari poza tam chehra ro kom ting thang ka agini chehra makas kari kebla tam abo ri ro ko kiching mi chi juta bo koroi tam ngung chang na ta sa si di bantu afro business khana ni khaye business lo sungai thangka taise pora bhaya karo jaka kono jaga sakero khaina liya suina suyu se pyak thangka ta sa se di bantu ang nona prusai da poza pori ti nai tabun aji ang pori paya ya tam krecha sakiri boka ham ka chunga nok boka ham tongo rang botongo kari botongo joton tongo nung bang haing mang khong poza bantu anin do sungkhani kapal khaju kapal no norok chini channel no ta phone subscribe khai kong ke subscribe khaji like khaji share khadi tei comment khanya ni ta pawai ji